Voilà. Ad kem-iḥrez Rebbi, ad am-yessiɣzef Rebbi leɛmer, ad kem-yeǧǧ Rebbi ṣṣeḥḥa-agi bac ad nprofiti xilla, xilla akk di tmussni-inem. Ncallah ar ccti. Ay igad isemman i yelhan, agapu ad tafeḍ annect-iw, u yerna ad tesɛum le bon mémoire. Ah, c'est très important. Mačči d teɣzi n leɛmer kan. Mais il faut avoir teɣzi n leɛmer, encore la teɣzi n leɛmer, avec patience. La patience. Nekkini, nekk ur ihḍer. Acu sser n teɣzi n leɛmer? Teɣzi n leɛmer, Non, acu sser-is bac ad yeɣzif yiwen i leɛmer-is? Acu ilaq? Ah, il faut avoir la patience, il faut pas t'occuper des petits problèmes. Non, non, pas de problème là. Yeɛni, deg uxxam-ik a bnadem, tu dois pas faire des scandales dans la maison, avec des amis et tout. Il faut pas écouter les méchants. Il faut, oui, mais qqar, ur ggar ara akk wigi deg uqerruy-ik, bac i wakken-nni ad yeɣzif leɛmer-ik. Nekkini deg wasmi i d-kkreɣ, ma d-sleɣ i medden kkaten, jamais ur ttarraɣ ara awal. Axxam n Leqbayel zik-nni, tinuḍin di lḥara d kullec. Mais je m'en occupe pas de tout ça. Ur ttarraɣ ara, xeddmeɣ ccɣel-iw, rebbaɣ arraw-iw, hedreɣ awal lɛali, xedmeɣ ayen yelhan. Alors, ur ggareɣ ara akk wigi deg uqerruy-iw wala daxel n wul-iw. Jamais. Alors, d ayen i yesseɣzafen leɛmer. Tura, on dit pas teɣzi n leɛmer, d ayen i neqqar, ay arraw n leɛqel. Wagi d leɛqel. Alors, ilaq bab-is ad ixdem i yelhan, ad yesɛu leɛqel, ad yesɛu plus de 100 ans. Kter n 100 sna ara yesɛu. Nekk ur helkeɣ ara. Wellah alammi d abrid, ur setteɣ ddwa n ṭṭbib. Ur ttruḥuɣ ɣer ṭṭbib. Jamais. Je mange naturel, lxeḍra, timẓin, pas de rôti, pas de piment, pas de tout ce qui est nécessaire. Jamais ur keččmeɣ ara ṭṭbib. Alammi d abrid-agi, ayagi ruḥeɣ ẓriɣ ṭṭbib. Tura, je sens très bien, xaṭer je suis bien âgée. Ah, c'est l'âge des vieillesses, c'est la vieillesse, c'est l'âge, c'est l'âge. Mais win mi bɣan ad yiɣzif leɛmer-is, ad izwar leɛqel s aqerruy-is. U yerna laxert-is ad tgerrez. U yerna ad iruḥ Rebbi d tiẓẓit. Ur yesɛi ara acemma. Argaz-iw yemmut d ccahid. En plein anejmaɛ, lɛesker d civil, icehhed. Sawlen-as-d, yenna-as, xaṭer son copain, iwat-it ad izzenz, xedmen. Yenna-as, ah, Charlot, lkuraj, la ilaha illallah, Sidna Muḥemmed Rasul. Yenna-as, ma juddu, acu d-yenna akka yetkasi? Rran-as, nnan-as, atan il a courage, son copain. Ami ifuk unejmaɛ, wwin-ten, ḥebsen-t 4 ayyam, iwweḍ amkan-is, il a fait son devoir, iruḥ ɣef tmurt-is, icehhed ɣef tmurt-is, la ilaha illallah, Sidna Muḥemmed Rasulullah. Ihi, amek i s-yexdem, d netta i yezwar, bac ad t-ittak le compagnie, bac ad iqir, pas moyen, ur qqaren ara. Ruḥen-d, lǧent iruḥen. D ṣṣeḥ d imjuhad, d ṣṣeḥ. Xedmen lwajeb-nsen. Am Si Lmehdi At Mɛemmer, am Urabeḥ At Qasi Ɛẓer. Ihi, ay atmaten, il faut avoir une bonne patience, patience. Bac i wakken ad yiɣzif leɛmer-nwen. U yerna ddunit-nwen ad tgerrez. Ad tesɛum la valeur, ad tesɛum lqima, ad tesɛum iḥbiben, ad tleḥḥum d iḥbiben. Ad ken-yettader medden deg wayen lɛali. Deg wasmi d-kkreɣ aql-i tura 99 sna di leɛmer-iw. Argaz tameṭṭut ula d yiwen ur d-ibdir ara ula deg uxeclaw. Win yennan, non, non, Ṭawes bedden waman. Nekk ḥemmleɣ-ten de bon cœur. Ḥemmleɣ-asen leṣlaḥ-nsen, ttnehhuɣ-ten. Alors, hada argaz, aqcic i d-abandonné. D acu txeddem da? Ruḥ ad tɣer. Jamais. Ur nḥiseɣ ara. Win ur nḥis ara ad yiɣzif leɛmer-is. Win ineḥsen, ur irbeḥ ddunit-is, ur irbeḥ lxert-is. Neɣ ala? Neɣ d lekdeb? Nekk ǧǧiɣ-kem ad thedreḍ, axaṭer imeslayen-agi-inem ad qqimen deg umezruy. Nɛam. Ǧǧiɣ-kem ad thedreḍ, axaṭer imeslayen-agi biḥen, ack-iten. Yah. Mais ça fait, c'est beaucoup de lehdur. Yiwen, c'est un directeur n sbiṭar n Ɛin Ḥemmam. Kkiɣ-n di l'artisan Parzen 15 sna. Comme directrice, alors dinna, je suis directrice. Yiwen ur d-yecka fell-i. Yiwen ur d-yehdir. Taqcict-nsen, tiqcicin-nsen, timgerrzin, kkiɣ-as la pratique s ixxamen-nsent, wwiɣ-tent s ixxamen-nsent, ḥabat irgazen-nsent, ṛebbat arraw-nsent. Alors, c'est le dernier travail. Les événements terreḍ ar da. Wala les événements terreḍ akkinna, je suis diététicienne. Mon travail diététicienne. Mais en ce moment, Ma ad iruḥ yiwen ad iyi-d-imager, ah, lxir neɣ a Nna Ṭawes, neɣ a Nna Ṭawes, ncedha-kem. Nḥemmel-ikem. Ini-as ḥemmleɣ-kent ula d nekkini, aḥeqq Ṛebbi ma ttuɣ-kent. Imi i tesɛamt deg uxxam-nni-nkent. Xaṭer wwint lecɣal deg uxxam-nsent, yettusemma am yessi. Win ma yesteqsa amek tella teqcict-nni tewwiḍ ɣur-i. Mliɣ. Ah, Ṭawes ɛeleslam, am ibarek Ṛebbi. Wallahi lɛaḍim, ad nejweǧ zzwaǧ ma yejweǧ-it yiwen i warraw-nteɣ. Ḥemmlet timɣarin, ḥemmlet tilewsatin, ḥemmlet tilewsan, ḥemmlet lǧiran. Amek akka i yekreh bnadem? Amek ay yeɣleb lǧiran? Teɣzef ay yeɣzif leɛmer n bnadem. Ay atmaten, ad teẓret akkagi, annect n win yesɛan ṭṭbiɛa, tin i teɣzi n leɛmer. Ṭṭbiɛa i yesseɣzif leɛmer i lɛebd. Ou bien, pour plus tard, arraw-is ad d-kan gerrzen. Ad fehmen am imawlan-nsen. Nekkini sɛiɣ tlata n warrac kan. Mais quand même, ils sont calmes toujours. Yiwen ur nnuɣen yid-s, ur ttmecčiwen warraw-iw. Acu d ixxamen ur beṭṭun, ma yili lehna. D win mi qqaren ṭṭbiɛa, win mi qqaren win mi tewseɛ ṭṭbiɛa, ay yuqel ddunit lɛali. Win mi tga ṭṭbiɛa i yiman-is. Acu tebɣiḍ? Nekkni ad t-nenhu, lɣaci ad nenhu. Iɣ tura ay atmaten, lḥemdullah ar ass-agi-ni, aql-i fi laman. Fi laman. Win ihḍan ur cqiɣ ara, win iqel uqbel ur cqiɣ ara, ad selleɣ akka s ameẓẓuɣ. Kkateɣ ttɛeddayeɣ, ur ttarraɣ ula d awal. D ayen i yeskan ixxamen imeqqranen, d ayen i s-yettawin dderya lbaraka deg imawlan-nsen, wigad iɛerḍan imawlan-nsen, ddunit tettfaka, ur ttawaḥed ay at laxert. Ḥaca winna i d-iǧǧan la nur ɣer deffir, win i d-iǧǧan lqima ɣer deffir, ama d taddart-is, ama d uxxam-is, ama d lǧiran-is, ama d iḥbiben-is. Neɣ deg Yelha, meslay, meslay, meslay. Meslay, meslay, acu-k temẓi lehdur-agi, lehdur-agi. Wallah, wallah. Kemmel, kemmel. Kemmel, acu yesserbaḥen axxam, amek zik mi Acu yesserbaḥen axxam d lehna. Nekkni zik amek i s-neqqar? Tameṭṭut ad tt-nenhu s ṭṭbiɛa-s. A yelli, lha ddunit, lha winna iḥemmlen imɣaren-is, ad awin lbaraka timɣarin-is. Tura nekkni, ma tferqemt lwexxam, anda tettili lbaraka? Anida? Deg imɣaren, di lwaldin. Nekk ḥemmleɣ baba, immut ɣef 100 sna. A wen-iniɣ, di leɛzib i zedɣeɣ. Mi ma tili leɛwacer, ad ṣeffaɣ di leɛzib-nni i lliɣ, xaṭer nesɛa tamurt. Alamma d taddart, ad awiɣ la bouilloire, akka i d-tekkem. Sufella lkanun, sufella le réchaud. Wid lkanun-nsen. Ad awiɣ la bouilloire bien chaud. Ad as-awiɣ lfakya, ad as-awiɣ aɣrum, ad as-awiɣ. Akken ara awḍeɣ ad afeɣ baba d afellaḥ. D afellaḥ wasmi d-ikker, qqaren-as Muḥend Umar, jeddi Waɛmer i s-qqaren merra taddart. D afellaḥ wasmi d-ikker. Yesɛa tamurt, yesɛa. Jeddi-s n baba-s, gma-s n Ɛebdellah. D jeddi-s. Ɣef 100 sna i yemmut. Yernu ur yehlic ara, tellement ixeddem. Yesɛa la force, ur yettruḥu ar ddwawi, ur yettruḥu ar ṭṭbib, ur yettess ddwawi. Il est toujours bon. Il tient bon. Ihi, acu i d-yedɛa s lxir, yettekkim. Akken yexdem akka la bouilloire, trekkem. Ini-k aṭa, nniɣ-as-d anɛam a baba. Ini-k dagi neɣ di leɛzib i d-yewwa luɣagu-agi. Nniɣ-as a baba, syaxfi kan di leɛzib. Isawel-itt-id, wa d baba, nniɣ-as anɛam a baba. Ini-as yazi, akken d-tewweḍ. Twala, dagi tessewweḍ a Ṭawes, nniɣ-as di leɛzib i d-tessewweḍ. Ini-k ruḥ a Ṭawes, ini-k yettkim. Am d-ihegga uqbel ad txaṣṣeḍ. Ḥeqq i d-yeblan akka. Ar deg wasmi d-kkreɣ, ar iyi-d-yetthegga uqbel ad txaṣṣeḍ. Kkert s yettekkim. Zwarakut, a win yesɛan lkuraj. Yettfaka, imawlan ttmettaten, ur ttɣimin ara, mi lbaraka tettɣima-d. S lbaraka-nni tura nekkini, ala xeddmen warraw. Arraw, ils sont bien, ils sont heureux. Sɛan arraw-nsen, yiwen yesɛa dderya min dderya-s, sɛan tulawin lɛali, tislatin-nsen. Setti yeqqar, tama n yergazen-nsen, cucḍ a setti, ad yeɣbel sirti setti, ad acu tebɣiḍ a setti, arraw-nsen d titti, d titti. D acu yeswa? Mais c'est une valeur lɣala. Deg wasmi d-kkreɣ, tura aql-i zewǧeɣ en 1924 i ddiɣ d tislit, à l'âge de 19 ans. Ama d at uxxam-nni-inu, ma rḍiɣ kan. Di rḍa i d-tili teɣzi n leɛmer,